everyone, jotono no hai na hai te salam shogu ane channel lo tini ni chikon sa vlog ko tini hingke ang asa kolokma vlog sanaya ni sa nok hamani nokni bolte bara nokni ta hingke sele sangsa hingke ba tong thoya ro sra sa kongra hamani halaro hingke hai ne simale borok sikri hai sokaila ham borok kri borok thang male borok boroi ro akrok payen thanglai hingke ang pwila tabuk na ni live ni মানে কি আসক বাংমা podrepor buljak ke chanai chawi nai ne hi wa sokla hando borok nogudo mobile rogo hingke gobangma sanamani mahke buljak ro ang haban moso do thethroi rok boroi rok thikno chao hafanno thalai rok rowui lang chasta jyako kenai di bosok oro thungproi mix khaijak hon toma thalai thaipolok ke thethroi boroi asakno hingke naikre di khaibai bai tabu ke chalai le hando hingke nai di go khorok sa bri chai tongo bo sai bo tongo tere le khe thokjak sogui chai tong pun chau bom chin debor mahaprabhu town nani kok brok maya bangla kok hindi rok sauta hingke ang bo chai naikre no busuk thok ha কারো সরকার এখন ভালো না তমাজak pali hatau সরকার এখন ভালো না আগে বাগে রাখতে লাগে যেখানে বেজে না कुछ नहीं होगा अनुष्का थोड़ा खा के देखो बस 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 बेटा हां अनुष्का खोल के दो से बड़ी खाएगी भट्टा बहुत टेस्ट है यहाँ पे जितना है सब लोगों ने अमन खिला रहे हैं मुझसे हां सवाल में ए फोटो में बड़ा बड़ा आम लोग की तरह जैसा हाँ हाँ लेकिन वो खाने से बुखार आ जाता है इतना